Pemerintah Kota Banjarmasin melaunching program e-parkir di Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 4 Maret 2023. Program e-parkir ini sebagai upaya meningkatkan pelayanan penanganan parkir di Banjarmasin. Launching e-parkir ini jua bertujuan sebagai peningkatan layanan parkir di Banjarmasin sekaligus untuk mendukung program Smart City. Pemerintah Kota Banjarmasin melaunching program e-parkir di Taman Kamboja, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 4 Maret 2023. Program e-parkir ini sebagai upaya meningkatkan pelayanan penanganan parkir di Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV mamadahakan, launching e-parkir ini bertujuan peningkatan pelayanan parkir di Banjarmasin sekaligus untuk mendukung program Smart City. Menurut Ibnu Sina, melalui program e-parkir maka hasil nang didapatkan dari bubuhan pengelola akan lebih transparan sehingga pendapatan asli daerah Banjarmasin kada bocor. Pemerintah kota di tahun 2023 ini semaksimal mungkin, ujar Ibnu Sina, akan meningkatkan pendapatan asli daerah nang diharapkan didukung seberataan pihak supaya program e-parkir bisa berjalan dengan baik wan sesuai aturan. E-parkir sebagai upaya untuk peningkatan layanan parkir di Kota Banjarmasin, sekaligus juga mendukung program Smart City Banjarmasin. Jadi ini sudah pernah kita lakukan dan kami mohon sekali dengan mitra pemerintah kota untuk pengelola parkir ini, apalagi ini didukung oleh Forkopimda, hadir dari Pak Dandim, Pak Kapolres. Kita sama-sama satu kata sekarang, ayo kita benahi parkir kita supaya sama-sama enak. Ya, para pengelola juga lebih transparan. Kemudian pendapatan asli daerah kita juga tidak bocor ke mana-mana, sehingga bisa maksimal untuk pendapatan asli daerah. Apalagi tahun 2023 ini kan target cukup besar dari UPT parkir ini, bukan hanya 4 miliar tadi Pak Sosro. Kalau keseluruhan kan sekitar, ya, 8 kalau nggak salah. Ya, 8 dengan pajak parkirnya segala. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan ini bisa kita maksimalkan dan tidak lagi tunggakan-tunggakan, dan mohon kerja samanya semua pihak supaya bisa memanfaatkan ini, termasuk para pengguna. Ya, warga Kota Banjarmasin yang mau parkir di pinggir jalan, off street, on the street, nah, sekarang sudah dikenakan model aplikasi. Ibnu Sina menambahkan, Banjarmasin sebagai kota besar sudah seharusnya mengembangkan digitalisasi wan menggunakan segala bidang untuk menunjang pendapatan asli daerah. Salah satu sumber pendapatan nang ditingkatkan adalah perparkiran, yaitu menggunakan e-parkir.